ja ma küsiks siit, Asso, sinu käest, et mis hobi või kogemus on sul olnud see, mis on sulle nagu kasuks tulnud või? Ma ütleks ka, et suvetöö kogemus ikkagist, et nüüd te lähete keskkooli ka ja saate täisealiseks siis eriti teenindustöö, sest see suhtlemisoskus ja iseenda emotsioonidega nii-öelda hakkama saamine teenindustöös tuleb nagu väga hästi välja ja ma tahaks, ma ei tea, see võiks olla kunagi isegi õppekavas, et sul on kohustuslik käia teenindustöös keskkoolis, sest see nagu tõesti arendab nii palju, nii et minge suvel tööle, see on väga lahe kogemus. Ja sul? Mina siin samastun selle Kätlini programmiga, et mina ka põhikoolis käisin jalgpallis ja ma arvan, et see nagu hoidis mind füüsiliselt aktiivsena, aga samal ajal ka ikkagi see meeskonnatöö oskus ja samas ka kiirest otsused, reageerimine, kõik see nagu hästi palju andis kaasa. Et mingi hobi mul ikkagi oli alati olemas ja see oli tegelikult hästi oluline. Et ma nõustajana ka nagu tajun seda, et kui noh, ei ole nagu ühtegi hobi või huviala, et siis noh, on nagu kohe mingi nagu väärtus nagu puudu, et püüdke ikka leida endale midagi, mis teile meeldib ja seda nagu tegema hakata, sest see kindlasti on olemas. Jaa. Aga suur aitäh kõikidele esinejatele ja publikule, kes te siin koha peal olite ja ka meile ekraanide taga. Loodame, et see päev koos meie kandis teile uut mõtteainet, uusi lahedaid kogemusi ja ma arvan ka, et tuge, et siis uutele seiklustele vastu minna. Ja teadke, et Karjäärikeskuse Eesti Töötukassa uksed on alati teile avatud, kui vajate nõu, tahate kellegagi lihtsalt arutada, tahate abi, kuidas neid valikud siis lõpuks teha, siis meie saame kindlasti aidata. Seda otseülekannet saate pärast ka YouTube kanalil, Töötukassal on siis oma YouTube kanal, seal näete siis seda otseülekannet ka. Ja kindlasti ootame tagasisidet, et need, kes otseülekannet vaatavad, siis palun jätke meile tagasisidet, et saaksime järgmisel korral veel parema ürituse korraldada. Kohtumiseni juba järgmisel üritusel!